au ras du rat, au ré même de l'eau, à fleur de surface, n'ont rien à dire, n'ont plus rien à dire. On dit d'eux qu'ils sont eux, et sans plus, peu importe. Ce qui s'est dit les a emportés. Il n'y a rien d'important. Il n'y a plus rien à porter. L'un a sûrement porté l'autre quand tout s'est déporté vers un moindre ailleurs, au ras du rat. Depuis le fond des temps, depuis le fond des cavités, les deux cavités obscures, d'un voyageur immobile dans un monde en mouvement, arrêté là, dans l'élan. L'impossible à traverser passe par les cavités. L'impossible traversé, d'ailleurs figé, à ce moment-là, dans le vide de deux cavités, par où passent et repassent les fous, mange le sable humide et froid, par les cavités ouvertes sur l'innommable. On ne nomme pas. Les trous sont à l'identique, dans leur reste, sont les mêmes et restent. Que peut nommer le voir, sinon rien à voir, que ces deux cavités par lesquelles tout s'est échappé. Prendre la route, et la route est le chemin. Prendre le chemin, et le chemin est la sente. Prendre la sente, et la sente est le raidillon. Le raidillon est sans voix, car l'écho se perd. Perdre la voix et se taire. Se taire est le tu, qu'ordonne l'ordinaire. Injonction légale, dans l'ordre létal. L'horizon disparaît, ligne de fuite qui se dissout dans l'immobile. Au ras du rat, au moment même de la dissolution, dans un paysage qui n'est plus qu'une image. Image indécente de trous, creuse l'espace figé, dans la noirceur des cavités. Se renferment alors toutes les possibilités. Nul ailleurs en nul lieu. Celui qui regarde n'a plus le visage, n'est pas envisageable. Il est comme cet autre, l'autre d'un à côté. Mais l'autre, cet éteint, est le même. Finir dans un même temps de l'indifférence, au ras du rat, se découvrent indifférents au reflux de la basse marée, qui sur l'estran se dérobe et laisse, là, au ré du sable, deux cavités infiniment refermées.